ахәыҷқәа? Бзиара жәбааит! Лакә-лакә сышнеиуаз, шәара шәҿы сааины сыҟоуп. Ахәыҷқәа, адау иӡбахә шәаҳахьоума? Дызусҭоу жәдыруама адау? Сара издыруеит. Дызусҭада адау? Дзеиԥшроу иара, исзеиҭаҳәа. Адау дуӡӡоуп. Ииашоуп, уара ҟәыбҷа. Адауи аҷынҷеи ирызку ажәабжь сышәзаԥхьоит. Шәазыԥшума? Ааи. Ус анакәха, шәӡырҩла. Ӡәыр ижәбазар, ишәаҳазар, дау инхарҭа шәнанагазар, адунеи иҟам, ианым, иҳәатәу ма иҳәатәым, иҳәатәызар, иаҳгәаӷьып, алакә гәашә хәыҷ ааҳартып. Ажәа амоуп зегьы збаз, аҷынҷа хәыҷ митә ианиаз, ажәа иналагеит абас: анкьа, анкьа санхәыҷыз, адауқәа адгьыл иананыз, иҟалеит абри ахҭыс. Уи аҷынҷа митә збаз, митә зхызгаз, митә ианиаз, ашьхатәыла инхауаз, ҭаха изымҭа адау, мра шыԥхоз асы азыру. Дауи аҵан еизырсыз, дауи иааирагьы згәаӷьыз, маанак амазаап иара, маӡак цәыраҳгоит абра, аҷынҷа гәҿыӷьра ианага, иаҭаххеит хьӡы агара, иагәаԥхеит хьыӡра ацара. Улахь имааиуаз аҷынҷа, адау дысԥах, дысҳәынҷа, аҽеибнаҭеит афырхаҵа, абџьар шьҭнахит аҽырхаҵа, кәымжәык каба зегь еиқәшәоуп, хәымпал хыци зегьы хиоуп, раӡны ҟама чаԥа хоуп. Аҳәа ццышәха ианахьыс, инышьҭаԥрааит наҟ ишьҭхыс. Агьеи ашьхеи зегьы рхыс, абас иалагеит ари ахҭыс. Хаха ныҟәа ахьыбжьаз, амацәыс еиԥш ибыжьҟьаз, мышкы хәлаанӡа инаӡаз, дау нхарҭа еилзырхаз, уа аԥшатлакә зырҵысыз, дау инхарҭа зырдыдыз, изырмацәысыз уа злабашьа, даугьы дзыркәашаз, аиаша, ашьха тәыла ду зырбгаз, ахаҳә ԥслымӡха изырхәашаз, уа ԥшасрахеит, кыр ҵхауит, анаҟә хылеит, зегьы ааҳәит, аҽнышьыбжьон уаҟа ихәлеит, адау зны деилашәеит. Игәы имҟьан дааикәашәеит, аҷынҷа аниба, деилагеит. Ас еиԥш амитә ду згәаӷьыз, ас еиԥш акаамеҭ зыӡбаз. Иҭаххеит уи иахьирхәырц, аԥсы ҭихырц, ирԥсырц, аҵла дуқәа еилаишьҭ, акаҭ дуӡӡа нахаишьҭ, аха илшаӡом акгьы. Аҷынҷа ибашам зынӡагьы. Иблақәа абылра иаҿуп, амца рхылан еибакуп, даныҳәҳәалак зегь аҳәоит, аҷынҷа аблахаҵ гьежьуеит, аха акыркыр иччоит, хьаак амамшәа инарбоит. Адау дҵәыуоит, иара ччоит, адау икәшоит, икәашоит, ихы аԥыруеит зны арахь, ихы иқәтәан ишәаҳәоит, иԥынҵа иқәгыл, икәашоит, адау дсықәхыршәтә ҟаиҵоит, илахәмаруа, дыргәыбзыӷуа, икәа иҭала, имаӷра иҭысуеит, бжьышьхак, бжьымшынк ирырсит, дунеи иакәшан ихынҳәит, дау илымҳа ақәа наруит, ԥшак ҳәа асуан уа шәышәран, џьара ԥшатлакә арҵысуан, уа ӡынран, соуран, қәуран, амши аҵхи ааилганы, дау илымҳа аҳаԥы амра ҭалашеит ҵаны, ажәҩан каххаа уа еилгеит, дау ихшыҩгьы ааилккеит, ахәыҷы иеиԥш дааԥшын, дыччеит, аҵла хырхәеит асаара, илашеит дау иаҳҭынра. Рашәа кадырҵәеит аԥсаа, уаҩ иимбац лакә иҳәам, ҷынҷа, ҷынҷа хәыҷ аӷлам, ҷынҷа, ҷынҷа ахарзаман, зегь иарҭауан салам, афырхаҵа, афырхаҵа, адәы инықәлеит аҽырԥагьа, кәымжәык аба еилаҳәоуп, уа хылԥарчуп, ма хҭырԥоуп, аҳәа, аҟама, зегь аҟәнуп, дау изыҳәа имбатәуп, аҷынҷагьы џьашьахәуп, агәы дууп, иразуп, ус дук амоуп, иахьӡатәуп, дау игарашәа ҳәатәуп. уаӷа бзиарала дбатәуп. Игәы ихашҭит адау, ҵысх шыҩнаржәит изхара, ҵыс кәтаӷь игымхеит убра, ҵхаӡҩала игәы хнарҷеит, игәы арԥшаан, ҿыц дхәыҷхеит. Аҵан хәыҷ диаҟарахеит, агара дгаранаҵеит, нас ашәагь нацнаҵеит. Абас, уаха бзиарала уиааи, афырхаҵа, аҳаҳаи, адау игәы ԥшқахеит, Ҷынҷа хәыҷ даҟарахеит, агара дгаран, уажә дхәыҷын. Игәы ԥшқан, игәы разын, аҷынҷа агара арҵысуан, адау игарашәа ҳәауан. Адау дау-даумышьхан, аҳаԥы дҭызца харзаман, аӡә иатәаимбаз аҷынҷа, бзиарыла адау дызҳәынҷа, дышҷынҷахаз адау, агәра ҳгару, иҳамгару, ишдухаз абас аҷынҷа, заҟа бзиарала дызҳәынҷа, изгәаӷьыз хьыӡрацара, иаԥсахаз хьӡы агара. Ишәгәаԥхама, аҩызцәа? Ус анакәха, ахәыҷқәа, сара иҵегь сышәзаауеит. Уажәы абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Абзиараз! Абзиараз!